Membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, na'in-ualu termina sira-nia kursu nivel 5 iha lian inglés nian. Kuarta-feira ne'e, Komandante Forsa Apoiu Jerál, Koronél Celestino Pinto da Leva afirma, sira na'in-ualu ne'e tuir formasaun kona-ba lian inglés nian, hahú husi nivel 1 to'o 5, ne'ebé ohin loron termina ona. Da Leva informa, instituisaun F-FDTL halo kooperasaun ho Austrália no Portugal, hodi fasilita fó formasaun kona-ba lian inglés ho lian portugés nian ba membru sira, tanba lian inglés no portugés ne'e importante tebes ba membru sira atu komprende no hatene ko'alia, tanba lian inglés ne'e nu'udar lian internasionál. Sira ne'ebé 1 to'o 5 sei kontinuasaun ba prósimu anu. Sira ne'ebé 5 ba 6, ne'e mós prepara tinan oin, 6 mós sei kria tan iha tinan oin, sei kontinuasaun, mas sei tuir teste. Sira pasa mak foin kontinua. Ida ne'ebé la pasa, pasiénsia 5. Mak ita hakarak kooperasaun tékniku, kooperasaun bilaterál ho Austrália, no mós ba nasaun seluk. Liuliu Austrália ho Portugal. Ita aprende, la'ós ita-boot sira agora nivel 1 to'o 5 de'it. Ba forsa tomak. Tanba saida mak ita tenke aprende portugés ho inglés? Inglés ita hola parte ba CPLP, ou portugés ita hola parte ba CPLP, ita tenke aprende, tenke hatene. Bainhira ita atu ba iha hola parte iha CPLP, Belino, ita tenke hatene para halo aprezentasaun iha ida-idak ninia misaun iha ne'ebá, ne'ebé ita tenke aprende. Agora, parte Austrália, no Amérika, no nasaun seluk-seluk, ita tenke hatene inglés. Tenke hatene inglés. Tanba saida, ita koopera multilaterál, husi Amérika, Austrália, Japaun, Malázia, no nasaun seluk-seluk tan ne'ebé maka ita agora koopera multilaterál. Ne'ebé ita tenke aprende inglés, bainhira ita bá karik, hatene hodi bele aplika ou halo servisu iha nasaun ida ne'ebé refere. La'ós ida-ne'e de'it, atu kursu Estadu Maiór ninian, mós tenke hatene inglés. Nasaun ne'ebé ohin ita temi ona ba, ita atu kursu ba Estadu Maiór, sei bá iha nasaun sira-ne'e. Ne'ebé ita tenke hatene maka bá. Agora daudaun, forsa agora daudaun, iha modernizasaun. Ne'ebé forsa foin-sa'e sira, forsa foun sira tenke hatene inglés, para atu bele bá kursu Estadu Maiór, no seluk-seluk tan. Mós iha kursu akademia, kursu kapasitasaun. Akademia tenke hatene inglés maka bá Austrália, bá iha Amérika, bá iha fatin ne'ebé maka ita atu determina ona katak ita-nia akademia, tinan ida-ne'e ka tinan oin mai, ita tenke projeta hanesan ne'e. Ne'ebé inglés tenke preparadu, ne'e maka atu foin bá. Enkuantu teacher lian inglés, Major André Flanagan rekoñese, formandu sira halo esforsu maka'as durante formasaun la'o, no ohin loron konsege termina ona sira-nia formasaun. The Student of Merit Award recognises a student who consistently pushes themselves to be their very best. They have shown great determination to overcome the challenges of learning a new language and willingly help their fellow classmates and teachers. Our Student of Merit at Metinaro is Private Antonino Carvalho. Aleinde ne'e, Major André fó parabéns ba formandu ne'ebé hetan valór di'ak iha formasaun lian inglés ne'e. Portantu, membru F-FDTL na'in-ualu ne'e tuir formasaun lian inglés durante tinan ida iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Metinaro. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.